Tegna azafady zalahy izy koa nagnatsorero lahy za fa tegna misy raha tsy azoko ro amin'ny orinasantsika ka hoe efa antagnony maro zay nesako ta or ndraiky karaha manakah tsy mety mbô miakatra karaha mbola mijanona amin'ny karaha manakah igny fogna tegna tsy azoko zalahy zalahy Frédéric tegna mampitokoiky aloha koragnanazy zany satria baka karaha napitriky zay tamin'ny orinasa tao dia anay eo ndraiky namvolagna hoe karama tsy normal or ndraiky nay normal tsara raha fapo zahay ary zay zany fantanja amin'ny diplôme ane tsy tara koa zahay ave mahazo karama tsy haiko ino raha mampitentegna amin'izany na za koa sy mary mba tafitazagna fogna aminaty Frédéric tsy haiko atako anazy satria fahitako azy zany so de mba araka diplôme na fogna mitovy am'le karamana hoe ninahy manokagna aloha mahafapo za raha ohatra karamanahy zahay baka le sortant avy tamin'ny université vitanke managna maîtrise zahay normal karamanay tegna mahafapo fa nary Frédéric tsy haiko tsara be karamanareo asa sy diplôme CP na BPC azafady fa tsy magnambanimbany le roa izy koa ndraiky Frédéric na managna licence na maîtrise afaka magnampena tsara zahay en patron ka satria baka zay tena ampianay tsara anao amin'ny resaka fagnatomboagna karama izy koa hitana tsy nitombo karamanazy ya tsy zany baka zalahy antegna baka ologno taloha tagny ary hainao mo taloha zany BPC zany tegna diplôme ambony zany zalahy zio tegna marigny de lasa herane zany vitantegna de nijanogno tamin'ny diplôme BPC igny fô za tsy moy aloha zany raha Frédéric diplôme mangamasaka baka zany vogavogavo madinika na fa zany tsy mampiakatra karamana le mamay tegna marigny izy ke zany si mo BPC tegna fa tsy mahavelogno zalahy karaha manakaka io tsy ndraiky zaza hafa za zalahy za ndraiky ny Frédéric mahita sosikevitra nagnino manako raha ohatra mandeha amin'ny directeur antsika akao mba mitaregny aminazy zany na mangataka le fampiakaran-karama ambaranao azy tsy mila voninako ne ny raha jiaby mombamombanao sy ndraiky amafiny fiainagna to fa napaka fiainagna ty mafy marigny ary tegna marigny aminazy to ny Frédéric directeur zany tsy andeha hita hoe fiainagna toy mafy fa nako raha ohatra tsy hetsika sarotra agnavotro ana babe tegna marigny zany fa na de zany na tsy zany ndraiky misaotra ana Frédéric satria baka izy koa tsy anao zay tsy tafidriky nesa tamin'ny sinoa lahy tegna tsy vavalinay zany tsara natana zahay fa nianto Frédéric ana tsy mila magnaboaka volam-poso zany zahay mampirevigny zahay magnano raha jiaby tokony atake ya sady karamana Frédéric efa hely be zany baka hay be zany tsy hampirevy zahay sintriny izy atoto mivadiky lasa zahay ro lahy landofo zany mampirevy ana fa matokisanao fa ko karamana hely tsy mampirevy zahay ary nalasteky mo Frédéric nampidry zay tamin'ny sinoa lahy tato voatery tsy maintsy magnavotro ana koa zahay amin'ny resaka revirevy madinidiniky tegna misaotra re zalahy am'zany fa izy ndraiky ohatra koa misy faute tanare amin'ny orinasantsika akato aza matatro rehefa zaho miresaka amin'ny patron-tsika io amin'ny sinoa lahy zany satria baka io tegna tsy vonikireo tegna magnaraka baiko anazy zany le patron-tsika io sady zay koa tsy vonina Frédéric fa ndraiky tegna gaga zeron Léopold mahita anareo kidikidy tegna tsy atahorany gato ily abokony patron fa madame nazy malandy be geda be igny ndraiky tegna tahorako Frédéric sérieux zany igny ndraiky tegna zandesagna nenaiky zalahy na za koa mahita zio koa zala mitsofoko agnatin'ny bureau ka amin'ny tany fiasantsika ka za tegna tsy masaky mihetsiky ka tsy zalahy igny raha agnaiza mo ando baka rivariva agnaiza raha hoaiza ka ty mbo ino mo raha tanare telo laha aketo mbo modia andro fariva hitanao lalagna na fogna juifa zay io matozy mijanogna amin'ny bara eto mbola migiagiaky sady efa haiky haignanare telo lahy ko tsy andalo vantoaka raha marary de agnatiny andro raiky mahazo lalagna anaka ty manjary mandeha fa manjary tsy mandrôrogno zany le toaka giahinay eto mahitanao indray tegna fa mamparikoriko avy ampiasagna koa mikoragna no marikoriko na fomba vanare zay marandragna ampiasagna ka mampangaraharo mampandoala sy teny ke kely magnamboatra fandianagna ho ana le maty zahay to fa manambady tsy mila zesika avana magnanio magnanigny manjary mandeha nao mbola ifangahitatsika ampiasagna maraigny za zay koe de aminareo karaha io mbola mamo
Oh Léon Paul rô ke ino ko lolo mba koragna tegna tokony mba andesika amin'ny patron araka ny menomenona tegna tsoriky ny marina Frédéric za tsy mahay mikoragna raha magnandregny fa natompo-mbatagny doko tokony mahay arena koa olo mba olo fa olo taloha tokony mba mahay mandandahatra koragna ia maro koa za hoe ologno taloha fa nefa ndraiky diplôme baka tsy mitovy la olo ary mba nahiteta fianaragna mba loso lavidavitry zahay mo hitanao tsy dia loso lavitry tamin'ny fianaragna zany ke re za tokony mba mahita raha koragny e zao bas izy Frédéric amezako sosikevitry raiky toko ana tonga dia ambara ho azy Frédéric ny marigny le jalijalina madiniky agnatin'ny tragnonao ao volagno hoe karaha manakasy efa tegna tsy mampizisiky hely tegna tsy mampizaha amin'ny tragno anahy ka karaha manakasy ndraiky jalinaho mba mangataka ho ampikarigny hely izy koa mety sady re zalahy Frédéric olo pikitikidy amin'ny patron be zalahy hikoragna zany aminazy hoe tsy saikinao atavotry isangetaka koa na mikoragna aminazy ary ino mo raha tanareny varavaragna patron aketo sady tsy magnonkogno mijanogno beke sa mbola mamo re io ka asanady tovika ty hoe andrasa toko talika agnetsika malo zany mila raha anaka ty mitena mitemaka tsy hainao ino regny mbola ho azy koa anao iny dao ary igny zalahy Frédéric andro raiky fiokiko tefa maso azy amin'ny andro raiky agny hitongy zany paster zalahy igny tegna marigny zay zany ndao amizay boka na Frédéric ary na malakilaky so dia na fogna iambesagna antany ka koa niany ô dia to patron ô directeur iza tonga dia miditra Frédéric petrika seza bonjour patron bonjour tsaratsara bonjour tsaratsara Frédéric ino maresaka sy vaovao efa fa ela loatra fa patron mbala mekabe mekameka zaho mandeha ia za tegna managna raha koragny aminao patron hoe elefa so lesaka tsy zany baka patron fa zay hoa baka tegna misy problème andavanandro aveko mikasiky karaha manakazany tegna tiako ampitaigny aminao e problème misy ino problème tsy miala ino problème karaha manakapaka patron tegna tsy vonika anao tegna tsy matody zaha agnatin'ny volagna raiky mazava tsala diplôme kely tsy mianatra amin'ny université tsy ampy kalama hely kalama diplôme hely kalama nino problème malalaka ino afa zany fa baka patron problème anaka fa tsisiky zay mazava tsala diplôme kely karama kely mazava ke amitsika kato mo patron tsy mo misy resaka social zany mba agnampihagna karamanaka tsisy socialy Frédéric tsisy socialy tsisy mandeha mitsakalaka any ivelany tady socialy ia diplôme na baka ambany tokony raha mbo pakarina hely fa zany karamanaka isam-bola amizay zany mbo mahampy zaho tsy possible Frédéric diplôme kely karama mazava kely rehefa tsy madiny miala solona olo hafa maro olo sahirana piasa maro be diplôme zay tapitra Frédéric mandeha miboaka valavalana mazava ka zany patron mbo mangatake tapitra lela Frédéric mivoaka malalaka valavalana rehefa tsy mavita miasa tsy mivelina amalay zay tapitra oui igny de la fanampay azy teo igny haiko fô patron zaho tsy maintsy volagna fogna igny tsy apakatra karaha manaka maty zalahy tegna marigny raha nanakory moa sto ihagny karaha fanefara tamitabataba ndraiky izy taza malay mamay be koragna ta Léon Paul tegna mahamay oazalahy ke koragna ta mo Frédéric tsy mba nahodikodigna hely mba lavalava cerveau fa tonga dia nasitsina direct taminazy feky ke hitako baka izy la olo mbola tsy agnatin'ny hoe fotoagna mikidikidy zany ary andro mafa mahay hariva tonga dia fa nitsoroky taminazy feky le la vérité ary koragna anazy tegna tsy zakako tabaka izy koa tsy madigny miala ozy izy tegna narary mafy aminahy ro koragna igny nanianako zalahy sy nianatra tsara tamin'ny fotoagna regny izy feky nagnan'igny toizako fô fianaragna anakahy ohatry zay tegna zalahy mbo tsara karama nao sady mba be diplôme zay tegna nijaly afa tsy haiko baka raha tokony koragniky amizany Frédéric fô afa courage feky dako naly mamay courage fa afa magnan'io fomba ny fiaina madamo
malaky kalama mizala piasa karama wa balita isambolagna zay tsara za mizara zika le niany koa za koa izara karama re mazava asa miovaova mivoatra za mekameka be andeha ny ville mitsangamitsangana zay za andeha tsy mila mitabataba piasa amena karama mbota kokory kitoniany esto ndraiky baka mpamisoratra tognaragna anjare kele antsovika raikiraiky fo zare nianto ameko volanjare aiza molandô io azafady za tompoko ao andake malakilaky edy za io koa mekimeky fogna mona patron are tsy nazotagna efa sto za fo konagna misy to ato e pi vadiny patron magnefa sto tsisy bonisy koa zalahy niany ya havy za sony avy taratasy to agny avy amizay karaha mana agnatina enveloppe to ya zay dako madame patron pare ya minana finaritra ya misaotra magnaraka koa aiza joro azala ia joro amitsika akato ndraiky roa fa na mety le zokizoky ndana Frédéric fa tsy ninasy zany ya mety za mariny boka zany satria asika io mo samby joroke ya avy za madame patron tonga de fa sy niavy taratasy mifagnitsy amin'ny agnaragnanahy aveke amizay akato volana agnatina enveloppe to ya eto zany ya misaotra madame patron ya minana finaritra ave mahaiza mitsitsitsy koa moa fiainagna to fa nahay sarotro ya misaotra tompoko magnaraka koa moka ty zany to za avy za madame patron to volana aveke amizay sy niavy taratasy amin'ny fananjoko amin'ny agnaragnanahy io agny ia izy to karaha mana to minana finaritra mahaiza mitsitsitsy afanare fiainagna to fa mahay sarotro fa mahay lafo raha jiaby sady patronare koa fa tsy nahay fa izy zarazy to afa za fo namezany azy misy raha mamekimeky azy zany bazary akagny misaotra madame patron voara izy to ao magnaraka joro wa izy to ato mbola misy joro hafa koa za sef wa malakilaky lalabe magnani mandeha magnani zala ia fa za to ao sy niavo aketo avy amizay karaha manafa agnatin'ny enveloppe marikitry tagnanahy ia misaotra madame misaotra wa zala tsy ny ambesan'izy zalahy regny zalahy zaho koa fa na azo vola zare samby nibognibogno agny marigny indreo fa mahazo vola fa mody de mosy raha tokony idao agneto eky mbola sy maresako maso hely koa ninahy to ihany zalahy zaho karaha fa tsy natoky edy aminazy to totsy ndraiky 1 million to ihany antegna zalahy olo karaha mahino minitsy mativy izy tondre le baba andraso dy be dobo zaho maty afa hitako teo raha nanakory loatra zala ino problème natako tato amin'ny fiasagnanay tato karaha manahy zala elo mihitsy niovarohitsy raha nanakory loatra tsy possible za zay ho ndipody ndraiky agny ampodiko volandre to fa sode tany nangalako koa to ihany wa raha nankory karaha mbola ampody ndraiky ampiasagna to misy raha tsy mazava madamo tsy mazavazavo tsara io rohetsy zaho amin'iny karaha maheno mihitsy nanakory tsara be izy to ihany fa tsy mazava aminahy mo tsy haiko rô zany za tokony olo nirahigny fa namikoragna zany mikoragna patronare fa za juste tany zara fô tamizy reta za tsara mahainao aby tsy ao de fa nangala avance taminazy ary aminaka tsisy vola afa volanare fa manatany agnatina enveloppe avy amizay amegny ery nirasaigny aminare salahy to tegna tsy karamako tsy possible mihitsy tika Frédéric ino loatra mo raha tegna diantsika pastera tro le zalahy reto zalahy helela tsy nivavaka baka antsika zay o de adignanareo amindray zany le zava-masiny tsy anareo mavoasotra agnatin'ny baiboly ka zalahy ame hoan'ny kaisara ny kaisara hoan'andriamanitra koa ren'andriamanitra zany mo tsy anareo dikan'izany baka andeha agnaty voadimasiny zaho satria baka nivaly ihany vavaka anakah de tafiakatra mozany karaha manakah tsara baka koa fa niakatra zany Frédéric asa mbo ino eky raha koragniny pasteur amitsika ty lahy tony ihany hela zalahy tsy nidirantsika ta l'église zay fa zay tenare tegna tsy vonikire fa misy raha tegna tsy mamparavoravo zaho mihitsy zalahy fa niany dimasy amaregny tineny amaregny atsika miasa miaro marigny zay heny patron ao zalahy mbola laniny ery zalahy mikoragna koa konkogno amizay paravaragna pasteur fa tsika ne mbola meky andirevo zalahy
Ia andraso basy zagny ode to pastera ode mandroso anareo rahalahy mandroso anareo fa za miafafa mihitsy ka ary izy raha mandroso amizay hoe mandroso ay izy telo rahalahy mihitsy ka izy ty ato azo petrapetrana jiaby regny sezareny ka tsy rahalahy Léon Paul agnaranao igny zay iye tena zay mihitsy le pastera zay nianarako le Léon Paul ela tsy nianatra hira mihitsy anao tamin'ny chorale tao rahalahy mba miveriverena amizay fa aiza variagna amin'ny fiainagna amizao tontolo zao ty iye tena marigny pastera fa raha resaka asa to ihany tegna io mihitsy raha mampavariagna zay to ihany lasa sary nandeha niangogno fa zay matavitro amin'igny pastera fa tsy maintsy mola ho avy zay raha lasasany reto moa zany mpiangona tsotra reto le laïka anareo mba mandehana l'église amizay ry Lando Frédérika mba atodinareo ihany fiangonatsika fa tato ane nahitanareo fahasoavana ya tegna marigny raha volagninah zany pastera fa izy tô mo asa tô tegna mafy dia mafy ndraiky zala misy volagna raiky tsy an-tanàgna aketo de agny an-tanàgnan'ologno agny fogna de zany pastera tsy hiviagna tô matetiky io tegna sosiko dianay baka pastera tsy zany fa andignatry vody masigny aminao aty zay io satria baka nisy fahasoavagna zay hasiko de andignatry le voadiny zay io alleluia hitanareo zany nadia natanareo sary tsy hita aza ity valan'ondrin'Andriamanitra ty mbola nitsinjovony ihany anareo amin'ireo soa maro samihafa ka noho izany raha lahisany aiza tanareo ambanin-javatra aiza mamadika an' Jesosy anareo fa jerenareo fahasoavana mena anareo isan'andro zao izy pastera agnatry voady masigny am' Jehovah zahay izy ndesika mivalopy to hagny de mba mangataka vavaka aminazany zahay hoe tegna efa ela baka zaho nivavaka nandongoalitry nivavaka tamin'Andriamanitra de zezany nivaly vavaka nakaha izy karaha manakaha zany niakatra tamin'ny volagna toy tena fahasoavana lehibe zany rahalahy de azadinareo manatitra ampafolo-kariagna aty amin'ny tranon'Andriamanitra ty fa efa voarara anaty baiboly zany azadino mihitsy dia hiara-vavaka vetivety arantsika rahalahy zalahy so de ndraiky tsy mety raha tantsika toy mbola fotsela zalahy atsika te tampastera tagny efa agnalantoaky de tsika zay zala ajalano agny dikoragna anazy zany Landoro fa misy raha tegna mbola mesika aminahy tsy mazava hoe manakorsakoro tsara be o fiakarankarama'ny Frédéric ty tsy azoko mihitsy azavay niakatra mitrilo loatra moa karamana io agny Frédéric zalahy zalahy tegna mahafaly zaho volagna aminare fa niakatra enignetsy zalahy karaha manakahy nanakory tsara Frédéric mety tsy mivadika raha Frédéric tegna marigny tsika zany ny nakahy le enignetsy satria le aminakahy ka nanjary roa hetsy zay mety le tegna karaha manah fa tsy possible zany baba mba za miady vintagna amin'olo ma karaha manazy koa nampiakarigny ninao mety fanangala avansy na zany ta de fitsitsena keto izy mba za tazany fiainagna tsy haiky enignetsy boka karaha masoko teo satria o madame patronagna mio azy igny mety dako fa enignetsy fa da karaha manakasika za mandray vola tsorika aminany marigny Frédéric za tsy ravoravo am'zany za sérieux zany karaha manao izy tsy vadika aminah le rohetsy na 1 million par mois le naka enignetsy nibongosina anagny tsy mbo nenagna ana nazo le enignetsy Frédéric zalahy ndao anareo ndraiky toakanareo fa za tsy agnagny le afaka matere zalahy sady zany nagnatry natao fotoagna raiky Frédéric riky reny patron walawala mihitsy re tao hoe izy sy mpiakatra karaha manao zay zany nanazo enignetsy nina ka mazava ho azy zany tonton pa ary za fa niagnahy za tam'le hoe kijoro ntimonité hoe appel igny nandeha vaklapely mirasa vola le za naka votomony voalohany le joro Léopold fa la nazokozoky nalefako aloha am'le joro izy misy mbatiky tokony mbo nizavana le tagnatiny enveloppe ta joro Léopold nampodina aminakahy na fa hitako rany malegny karaha manakahy hiakatra zany tsy aizako zio tsy nenagna za Frédéric fa karaha manakahy ny fampisazy amina tegna mampaka mizaha aminazy anaty tsy mba mahevolagna hoe sode jalanareo ty le enignetsy ty mo to de hiakatra enignetsy midadika be zany mba mandiniha Frédéric zany ngia tsoroky amina tsara be Frédéric tsy sahazany diplôme na mangamasaky io tokony raha volagnazy ako fa nagnan'igny
aza fagnambanimbany dia atsika moramora vava izy diasany afaka raha mananga henignetsy toy zay tanomboanambo ao wa zala nanjary malubi ndraiky nery zalary ole apale ro anaro mpidiana falamigny raha toy e ya heliky amo malay zanjany baka angiahiny tsy hainy baka zanagna mpiresy tamin'ny orinasa hitao etsy mifankahita de hita hetsy helelamiagna amin'ny arolahy na zah na izy zalahy tegna nanjary nalegny namagnanjary zala fagnany Léopold igny e tegna tsy mety mihitsy raha tany igny e igny zala tsy maintsy volagniko fogna leranitsika miasa maregny igny e wa zala lasa nambanimbaniningahanaky zala diplôme tegna BPC za tegna tokao tsy magneva antegna hoe mandray vola inignetsy zany tsy maintsy taperaka fa fitrangihagny ambony tany eto zany ndraiky aloha baba raiky zany tegna tsy mety e alia lamigny feky finamanagna fa mory olo mpinamagna be tiky ifagnany raha tsy magnanjany izy koa tsy hainako ro Frédéric zay tsy tafidriky nesa tao e fa na za magnano raha magnanjany fa mety mbola vingirigna anazy nafy loatra fogna de tafivolambolagna amin'ny raha magnanjany ya izy ro koa lany toaka re toatsika ro samby mody amin'ny tany misy azy e satria baka tegna nafy loatra taminakaha teninge tegna nagnambanimbany za amin'ny resaka diplôme anakaha igny ina BPC diplôme anakaha io na milomako vade manjahanako io voaveloko tsara ary zah ro baba hialy e na za zaniko ny ketraketraka mihitsy na zah nofigahagnako ny kamo mihitsy e na regny malonare roa ty ok baba za fa izy ngiahigny ine haiky igny promotion azy niboaka avy tamin'ny université vitagny tsy maintsy fesky fo igny koa haiko be boka ngiahigny igny tsy sady nitazazany tsy maintsy lengy araiky promotion taminazy fogna igny fogna tahiny igny tsy maintsy mpinaniky miaraka aminazy fogna igny na tiany na halany araiky vavana atako teo tsy maintsy tongany amin'ny leo ampolaka agny fogna igny Paul, ino problème? Rohetsy patron karaha manazoko farany ty tamin'ny madame nandrasa azy igny nefa ny karaha manahy sambolagna enignetsy lasa rohetsy ndraiky nazoko tegna tsy mazava aminaha ino antony Tsy mazava Paul. Atavo teny vazaha vola. ya zao tany patron namezany madame nazaha farany teo igny 1 million namezany zaho nefa ny karaha manakaha sambolagna par mois zany 3 millions lanjary 1 million ndraiky nazoko tegna tsy mazava aminakaha Tsy malina. Frederica 1 million. Le Paul 3 millions. Capita. tena tsy zany le nazoko patron e tsy 3 millions zany fa 1 million nazoko Tsy mahay. Zaho tsy mahay. Mandeha Frederica mitady mangala vola. dikan'izany baka patron razoko tsara zany mahatonga izy akagny ravoravo nahazo le enignetsy anaha razoko tsara ny famadiky zany le valopony arolahy ninazy zany lasa aminakaha nakaha nandeha aminazy igny Tsy haiko. Problème anareo roa. Manjaly mandeha. Miady sy ampiasana fa any antokotany. ke manakory zany madame bebika vola zany ka fa tsy hoazo Frédéric ke manakory ko ohatra mba volagnina hely Frédéric agnapodinignetsy anaha fa tegna mampialahelo foana za Léopold tsy mahay zany zarazy avake amizay afiaranare arefa mahay ho azy za koa juste anizara fogna za nagnantso joro arefa n'olo ka te anare ya madame mba somary atavy plasena hely baka izy toy agny anaha fa zatra mandray 3 millions nivadika 1 million vola zalahy sarotro vily tegna amizany tegna mariny izy ke zany ary tsy avoniky anaha madamo hadiny ndraiky madamo anaha antragno aka tegna patika takatika pa mafy izy aka tsy avoniky anaha zany satria zany lentegna zany volagniny hoe volanana mazana hoagny ivelany agny nefa ny raha tsy avy aminakaha fa problème fa satria misy tegna problème aminaha toy agny za madame mba miangavy tegna miangavy tagnandro hoe mba ampianare volanaha fa tegna raha de mba karaha many Frédéric isambolagna zany tapahanareo aminazy fô tegna tsy dinika tegna marigny izy ke zany andraso Frédéric te fa nantsovigny ary ino mora tsy dirany to aminjany mo tany aka fô za baka madame nampidirina voalohany de niambigny antany akao izy ary ampidiro to izy Zaho tsy manaiky. Tsy manampy vola. Fa mifanalaka aneleloa. za baka tsisy vola mekre zay mo ifanaraka amin'ino ino raha ifanarahanay ke karaha manaraiky fogna tapaho le nahazo enignetsy igny Alao tsy mamaky analala. Tsy mamaky analala lao. Frederic afa. Léopold afa. Frederic mandei 1 million. Léopold mandei 3 millions. Manino tsy mamaky analana.
Problemanao madamo. Anao demelida. Ia tonga zaho andeha antognantsonareo tompoko. Zao izy Frederiky, za hitanay tegna tsy faly aminazy za. Magnino mavola 3 millions azonao na tsy mivolagna. Hena tsara betsaka raha manahy zany, nananginy tagny fô. Tsy zany baka zio patron fa mbarako nivaly baka le fampiakarana karaha manakahy igny. De nagnanaovanay fety le vola. Za tsy mahay zany Frederiky fa tsy maintsy tapaka fô karaha manahy isam-bolagna aminao gna enignetsign'olo. Anao tsy mba mandiniky Frederiky, diplôma helinay kely andendre vola enignetsy ana, mba mandinia hely ana. Ary izy koa tsy zany nifainao volan'olo. Ary na zany, karaha manao roa hetsy zany, izy koa iakatra tsy tonga defa mandeha enignetsy. Mbola makatra ambanimbany hely malao zay vizavy amizany. Anao tokony mbo nantiniky tsara hoe tsy ninaka vola to e, niraisinao fô. Ary agnaragnanare samy joro. Mazava tsara. Mikatramo Fidelika. Migadra. Mangalatra migadra Fidelika. Zany izy Frederiky, fa zany ndraiky tsy agnagadranà. Fa nefa tsy maintsy tapagna isam-bolagna karaha manao agny fogna volan'ologno enignetsy. Ya, manjary mandeha ana, fa vita zigny. Ya, okey, andeha pody asa za. Atako fa ila mety doko zany niany patron e. Manakory amizay zany le karaha manaha. Sisi kalama mandeha. Alao mandeha miasa. Anjali mandeha miasa. Ala volana mandeha kalama. Vovao. Tegna nalanigiahany baraka za imasonery patron teo. Tsy magnino zany. Tsy maintsy taperiky fogna hegn'igny zay vao ambelako. Izy mbo havely ny asa fitagna zalahy. Zany ndraiky angalany gestionnaire ndraiky diplôme anazy zany. Fakahita tsara zahay. Bo ino karaha agnantsovan'ny patron za zany? Mety misy fagnamboarana doko. Petsapetsaka Fidelika. Ya, misaotra patron. Ino malahelo Fidelika? Misy problemo? Le resaka karaha megny patron tegna mampalahelo za io. Tsy manino. Ampakalina, miakatra kely karama, tsisy problemo. Miakatra otrino patron? Diplôma kely Fidelika. Miakatra 2 millions. Kalama, tsy manino. Miasa tsara, faly sa tsy faly? Merci patron. Tegna faly za, tegna faly. Mazoto miasa tsara Fidelika. Matokisana patron fa tsy maintsy atako tsara asanaka. Tsy mangalatra. Ya, tsy agnan'izany za patron. Misy kolana mangilangina Fidelika. Secret Fidelika. Tsy mila fantatra madamo. Tana resaka. Tsy mila hainy Rosina, Rosina madamo nakay. Ya, tsy magnino zany patron, tsy magnino. Katy za makatia izy. Anao manamboatra. Amboara, mina vola malo. Katy tiako. Ni mangotsakotsaka ni mavalina zao. Ty misy vola Fidelika. Kalakalau katy. Mikolana tsala. Katy mila mazoto. No milesaka. Za mitanisy, za makatia izy. Atantsika zany patron, aza matahatra anao. Olo miasa amitsika io tsy maintsy parefagna io. Eny, za mila mission vita. Katy mila maneky. Mety tsara kalamany Fidelika. Ty 500,000 mena katy. Avance. Ok patron. Mety tsara misy ty. Mba milamigny fogna izy ndraiky ty. Fidelika, tsy mila ela. Aliva, mba milesaka zahay. Milesaka tsara. Mbo ino koranangrany Frederiky za mandigny azy zahay ravagna. Nefa namanay aby afalosinao de zaza raiky fô mijanona kely. Aza hitako anjengny za. Nefa vadiny amin'io namako magnany ary namanipigeka ato akaby regny afanao deby. Amblendriky andrasako fô tanesako raha volagniny. Afa ela mana teto? Ia, fa ela. Tsy zany baka katy fa tegna nisy hafatra rô hoe nampitoasin'ny patron za. No, ino mety tsy ndraiky ho afakasaka za to Frederiky. Zany tsisy resaka fafagna hasa zany. Ary tsisy resaka hasa mitsy zany fa raha hafa be. Ino eky zany Tsy zany fa nampitoasin'ny vola to za rehetsy. Ke ata ino mo vola zany? Izy ny katy tegna mankatiana patron zany volagniny taminaka. Mo ino raha tsy volagnany zany mivantagna amina. De raha pitipitagna magnani tegna tsy tiao. Teteka baka zavake koregniny vadiny kay patron iny. Izy koregniny ve za afakasaka za tsitry zany Tegna mbola lafiko vitinaka ty fa nandriky matokisa fa
toatsy ambarako piaramesy amintsika reo tsy maintsy tanako secret fô anandraky olona nambady zaka ty sy namarignana amin'ny tevagna zany fa nefa na olo tsy manambady tsy haiko hoe ino tokony isakagna tsy agnanovana raha zany voalohany maloha Frederiky zay hitanay tsy vaiavy bordely fagnaraka zany ary patrontsika efa nampitovika amin'ny ray aman-dreny avy eo amin'izay ny vadin'izy io mifanerasera amintsika ampiasagna akato za ave ko takany ke manankory tsy afakasa ary tsorika aminahy koa anako tsy haiko zany tsy maintsy afakasa fô zay dinidinikany koragna igny vola retsinazy efa aminahy igny Frederiky wa Frederiky tsy mbo misy osikevitra hafa hely amena za ko tsy tiditry amin'ny raha magnanjany toa tegna avy amin'ny fomba fiteny igny mandeha loha maty dabe mandeha fara maty dahely ke raha tiako koragny amin'izany tsy maintsy atana raha zany izy ko mbola tianady niasa akato na Frederiky olombony resaka anadaakato ke mandentiky za amin'ny raha magnanjany azafady tegna mialatsiny atsika roa niasa voalohany tato ke doko natoko rô magneky foiky amin'ny raha magnanjany satria baka tsy haika baka fialako amin'izany amin'ny patron kagny araiky baka anako tsy magneky ary volagna fandesinao akagny tsy maintsy matraiky aminato le problème ary toa basy vola atero aminazy fa za tsy hendreo i za fa tsy mandray vola igny ka ty hoe tegna fa tsy resaka vola igny ary amin'ny fotaka ke jiko fa sy ilainao izy ko mandeha amin'izay zany ke tomba vola io dia fa aminao zany nandray azy farany wala ary volany manamparaka be amin'ny fotaka toy zipika tsy zany patron fa izaha igny fatrosan'ny Frederiky igny avy amin'izay nareny ake wa Frederiky anao io mbola nazy nino anao amin'iny mbola anao anorinasa tao volana vola meno olo anao ndraiky tsy alaina zosika ty hoe ndesy vola to hoe tsopaka iboaka aketo ny marigny tony ihany zimo zany ndesika izy to anare i maiza mifagnaraka re i fô sao de lasa mpifamavalo anare akato are ro asineo anao ndraiky mazy matoky amin'izany madame patron fa eto isy mpifahavalo zany fa mpinama fô zay agnatin'ny orinasa ty ato hitanara magnani Frederiky atsika niako bisibisiky tambadiky tanytandrignesany tonga de fa reniny edy za rô tegna matahotro tsy haiko ty hoe vola igny efa aminao zay fa andeha za midemedako anamy problème zany nagnino patron magnano toetsaigny magnany ahilagna zaho niasa tato izy tsaro ndraiky nagnano mila zaho zany afaziazy magnano mila zaho zany ary toko volagnike mivadiny vomaka voroaka za ino ko raha tokony hitako tsy maintsy volagnike milandondriky Léopold tagnesagna raha volagninjare zato paster izy ko misy olo mamitsanagna fahavalon-tegna ino tokony atako amin'izany zao izy rahalahy Jesosy Kristy aza nisy namadika tamin'ny ora farany ary tsara ho fantatra atsika ihany koa fa atsika olombelogno ary atsika olombelogno io fakapagnahy tsy maintsy misy ary ankehitriny moa zany efa hainao olo mitsangana fahavalonao aiza manenjika azy ianao rahalahy ny raha tokony ataonao dia mivavaka ho azy zany voasoratra anatin'ny filazantsara any mivavah ho an'izay manenjika anareo dia tiako tenenina mivavah ho anazy tsy azonao onogany rahalahy Frederiky fa tsy fantany ane zay ataony amin'izy regny zany hitany fa mety fa iza mamaly ny ratsy zay ataony eo fa ny mitondram-bavaka ho azy ny tokony ataonao fa io Andriamanitra tsy mijery anao fotsiny amin'izany ary mihaino ny fivavaka anao Andriamanitra ny amin'izay ke tsy zany baka paster fa zay telo lahy regny tegna lasa mpifahavalo tsy haiko hoe ino tsy tiavandre za nefa zaho tsary nagnano ratsy zareo tsary nagnino zareo efa zareo malaigny zaho Frederika aiza mamaly ny ratsy efa hitanao zareo niova aminao izay indrindra ny tokony hitsotronao ambavaka ny amin'ny zareo rehefa tsy manana ayaha agnaty foanao dia misaora zagnahary fa madio am-po anao zay fa ny ratsy ataondreo aminao ndraiky tsy maintsy fototra amindreo foana amin'ny ora farany tegna misaotra paster fa tegna nahery mity zaho naregny teninazy zany enare amendalagna anao fa mbola misy olo ranabavy nagnonkonko teo asa nazovy izy teo igny veloma paster veloma rahalahy Frederika ombanao ane Andriamanitra mandroso ranabavy mandroso anao antokotany eo zany havy za paster ranabavy ka ty ary anao ty ka ty efa manomboka tsaratsara feo mihitsy deuxième voix anao tamin'ny voalohany zeo na fa niakatra premier voix amin'ny chorale io tena fa tsara zany fiderana ny tombo zany fa tsara
dia engany aharitra aritsotroy ambavaka amin'izany talenta nomen'Andriamanitra anao zany. Eny are kabarinao avy any are. Tegna misy vaovao paster le vaovao zany le mikasika raha mahasanay okany ke patronay ka baka hamorsy zah hiaraka aminazy zany asa indra tokony atako. Ha tena zavatra enjana be zany ry anaka satria izy mampiasa anareo dia misy fakapana ratsy tonga aminazy ao zao izy anao moa efa niresaka taminazy hoe tsy mety zany zavatra zany patron sa tsara ny lohabava taminazy na hoy maninona ohatra hoe matorinao teny kely izy ampafantarinao azy ny zavamisy ao amin'ny filazantsara io ao. Patronay pasteur chinois ke izy zany tsy kristiana dia sarotro aminazy zany hitandregny le raha volaniky ary haiko koa izy tsy hagneky zany ary efa narangarangany za zany koa tsy hagneky azy tegna roasiny zany za. Ady sarotro ninao zany ranabavy zao iska ty rehefa tonga any an-tranonao agny ianao afody tragnonao jiaby mba mivaravarambamy la fenetre dia mandoalia agnivony tragnonao dia mivava mafy ndeso ambavaka zany problème mamay be zany fa tsisy raha tsy vitany vavaka dia io anao mahita antoiny fa nengatako raha ohatra ka miziriziry amin'ny heviny zany patronareo zany aleoko anao mijanona amin'ny asa zany zay ngamba ny fitondran'Andriamanitra zany fa tsy vaolana mihitsy no andeha aneky hoviravrain'olona zany ny vatatenanao satria tadidio tsara fa te-polon'Andriamanitra ny anao ka ty zay izy aloha raha ohatra ka mbola miziriziry amin'ny heviny izy amin'izay zavatra zay aleoko anao mijanona amin'izay asa zay tadia vasa hafa fa zay ny fitondran'Andriamanitra zay. Ezaka pasteur hitako kasa tsaratsara ny zahako ny pasteur tsy voninkenao mandray vola isam-bolagna 10 metsy zany izy ka ty ny fevitr'Andriamanitra tsy fevitratsika olombelona ary ny vitan'Andriamanitra tsy vitantsika olombelona azy ny zavatra rehetra izy ny mandahatra manana finoagna ndeso ambavaka maloha fa aza matahotra indray ianao fa za mba mivavaka ho anao koa zay ameko lalana anao fa aza miasa aloha amin'izany. Ya misaotra pasteur mandalo za. Mbona mpreveliko ny doka tito amin'ny andro niany mbo andro ino moa niany apa tsy efa misy raha tambitambeziny koa moa izy le Paul matozo magnanizy ala tsara fa taniko ny vidoka amintsika magnanio andrasody maloha ary aza mo Frédéric ha ka ty regny bandy photo femme mihitsy regny photo femme ino koa madikan'izany lando odry mbola tsy hainao fa ma zany ka ty zay le hoe sarim-bavy photo sary femme amin'izay le vaiavy sarim-bavy ary ino maka ty avy any na mampiravy zahay be amin'ny elagnelampotona be to zala zao izay patrontsika baka milaza dia avy amin'izay zaho nameny vola rehetra izy amin'izay nigiahantsika to maty atsika rehetra manakory madambo eo amin'izany haiky aminahy tsy maintsy ikehiny lohanao izy raha koragnine raha ohatra ko tsy ikehinao maty anao satria volanazy falaninao sa tsika ny problème zany ka ty hoe matona nagneky nandray vola zany fa tianao izy zay za hododina fagnahy eo vola iko nampitondrasiny Frédéric avy amin'izay tonga dia efa nalatsaka Frédéric tagnaty sakenahy avy amin'izay nenagna Frédéric anao ko tsy magneky azy anao tonga dia falagna miasa wa zalahy tegna sarim-bavy marigny zalahy ngahigny kena ino mo izy kompo nandeha taminay zalahy nangataka hevitra dia miaraka manapa-kevitra amin'izay avy eo zany moa raha mbola tsy hainare koa ka ty regny bandy foka kely regny iny bandy tsy amsoletre dia azo diziny avao patron le dala mba te azo ranoranony akagny aveka hoe miakatra karamanazy ny rohetsy helinazy io lefta ngiah igny izy eo nampidirina agnatin'ny tevigna amin'izay ianao tsy afaka baka namboaka avy ao io tsy maintsy bataina problème 500 000 io le maty amin'izay hoany mbarako ana tsara be ka ty ravoravo le maty agny zay mihodikodigny fa mandihy satria ho hiakatra karamanazy ary namboariny amin'ny patron io vita baka l'émission satria favory ana le 500 000 ana ndraiky keto dabonay hakabeky eto tegna tsy namagna zala Frédéric za nampidiriny amin'ny raha magnany ary izy baka igny agnandrasony tsofa Frédéric avy adenao pa vavany foagna iny tsy masaky mandeha mitable misy zahay hoe to Frédéric ery zalahy regny reto eto amin'izay tsy maintsy vitaika raiky amindreo way mbola tsara jiaby tsara fô ana baka tsahely ana Frédéric fa misy koragna tantsika keto ya alfasy koragnanare tandrinesako azy nagnino mangiaty zala ka ty nandeha namboarina tamin'ny patron tagny
ary tegna tsy sérieux re Frédéric na ino moa karaha ohatra nabavina tagny namezana ho azy fa tsy olo tsy manantsy ende amezana ho izy agny ka zava tsara koragna Léopold tsy za nagnamboatra katy patron zany fa patron tia ho azy nampitoasiny hafitra fô za dia nampitaiky aminazy tambitra andeha za Frédéric Andrasy maloha tsisy mandeha zany ekeo tokony nalaina apaka volany fa tsy namena zaha tsotrany zany ka ty hoe ampitanao aminazy agny volan'io eo amin'izay tsaiky amin'izay koragnanareo nanambola tanany asakato na roasiny kely raha tegna tsy azoko aminany Frédéric velohany patron agnome vola hita aminao dia miagna katy tokony fa nivolagna anao hoe katy manambady tsy mety andeha tazany valetsika anditady hafa tsy zany ndraiky vola anazy nalaina namena katio afa tsisy kilepaka izy anamy tsy zany napetraka mamy amina mantsika io halako mana fa magnano fomban'olo tsy ampisoletry magnan'io zalahy afa totoinareo koa resaka PPC naka io ia managna licence ndraiky maîtrise baka nareo dia atanareo magnaniza hoasiko re zala ndraso ana Frédéric mbola tsy mahazo mandeha amezinareo toaka dingahy io azafady amezy toaka hely eto ana mbola tsy mahazo mandeha Frédéric fa mbola misy koragnantsika keto zalahy lasa te many direct zalahy antegna akely aloha reo za andeha many hely malaky fô ke koragna ino matanareo aminaka zala ankoatran'izay za somary misy raha vagnotoniako ana Frédéric ino moa tonga natatoatsy misitasintika zay fogna tsara mba dia raiky aminay mba migiaka safa sarabazagna antsika tiry zalahy asako raha tsy manjary verany landô toy izy ndraiky to mbo vita fô iky oa tsy verana fa le raiky mbola tsisy raha i oa azafady fa sy to teo maniny landô tsy azoko ny ampokony ia avy aminareo igny mahatonga za tsy migiaka toka miaraka aminareo aiza zala za titinareo fa isanandro amin'ny diplôme anaka mahatonga za diplôme hely ambany dia titinareo magnanjany anareo baraka paka amin'ny patron ka igny ia regniregniko baka koragnany teo eto Frédéric tsy hoe efa nitiagna diplôme zany fa ana magnano toetsaigny mba avy magnano io tsy tegna halany aminazy io ajanonareo koragnanareo zany atsika i mpiara-miasa tsy tsara misy hadika za zany mengavenareo vahanareo problème anahy to fa za tsy tia patron igny rehefa tsy tianao moa zany vola toy dikan'izany anao tsy tia asanao koa zay fa andeha zala za tegna niova mihitsy le zalahy Frédéric igny helahela zay tsara ndraiky mba niaraniaraka amintsika nigiaka izy tsy magnino izy koa fa magnania tany sady za ndraiky ne tsy dia miasa lohan'iregny Léopold sady mbola hoagny zareo olo hely karama hely magnan'igny zala mankalefak'olo sady le boenjy hely magnan'igny sady igny korô fa tsy hoela retraite igny retraite fa tsy miasa ato sady mbo milamigny tsara atsika amin'izany Frédéric aiza ka ty ia andraso tsofika izy patron malakilaky fa vola fa mandeha lany vola la tsy maneky ka ty volako fianao Frédéric ifototry aminahapaka problème zany tsy maintsy korotoko fa ka ty niany tsy maintsy magneky izy niany anavy aka ty hoe patron ka mitadena mafy mihitsy to za to dia la Frédéric izy to tsy andeha akagny sa tonga dia volaky izy hoe roasiny amin'ny asana aiky amina ndaro na madameratsiny aminazy aka hoe za tsy dirany problème am'izany andrasy pas izy andeha aminazy ka niany tegna volanky aminazy hoe za tsy mahavita le raha tiany ta zany katy raha tsy bazavy manamolo malaky katy petsapetsaka nafantasako vola ambony sezy zay sy patron hoe afa i mo izy za andiboaka misaza Frédéric melisi zao izy patron hoe tegna melatsiny aminamo za tegna tsy tafaboaka tsy maneky ino tsy tafaboaka tsy maneky lefa tsy maneky tsy miasa mijanona miasa anao salotretina za mankatia anao tsy mankatia ino problemo tsy tiasa tsy tiazy vola miasa mazy vola tsy miasa tsy mazy vola anako ny patron manambady avec eo amizay raha diko katondy hiasa fa tsy tokony ata raha magnanjany lefa tsy mety mijanona mandeha mody tsy miasa tapaka mijanona tsy mazy vola tsy miasa ntsony ka ty tapitra mandeha namoly mandeha ale mivoaka tokotany azafady bas patron azafady pardon aminino tsy maninona maneky za sala zay mazy vola miasa ro miasa manasatrano miasa mana bizu tonga amizao miditra anaty tôbily ka ty mandeha tsika antanagna livo
zao de zao wala andeha Tananarivo atsika zay patron zao de zao tsika mandeha Tananarivo mividy zavatra tsara omeko anao katy ty vola sakafo saky katy ino mena vola maro malo vola vantagna eklahiniany toy vola be reto matily fanjariagna eky ndraiky to helany jaliagna zay nefa ko takatra vady eto aktoragna sady hafakasa nozipony balita mate mandrapatakarany vadiny zaho malo tegna maromaro volanazy mahito katy faly sa tsy faly tsy miteny manino faly bisou be katy bisou be mila matiky lahiniany hatafo ndray Siri ke mararino mangiahy Léon Paul rô anarino malika raha mbola tako niaraka nigiaka ny lamigny tsara zay mijazina anjary narary raha mararino tegna tsy haiko mitsy problème anazy Frédéric satria aritry nahaligny izy efa nagnano taritaregny ohatry zay io jusque zay mbola mitaregny fogna ary havany efa nagnantso zaho amin'izay io arive to fô raha rasy to iato kaiky mbola tsisy fivoany fô mosy to iato olando anao mbola nagnino rô raha nagnino mona tsy tongako zalahy maty zalazahy wa zalahy ino mbola nahazonangy ary Léon Paul karaha mbola niaraka be ny diakatoaka de fo nanarary maty zalahy nagnizay zalahy dinky tegna zay farany dinky fa maty olando zamane tsy boatriky le baba ty zalahy naty fa namorovory vavany zao zy Léon Paul anarerino katina many farany tao dika zany arena moriky azy mazava ho azy ino Frédéric mpitsatsara ino mo dirako am'zany fa zaha nga hainao rehetra fa ela-pamoriky zaha tsara namoriky olo zany ngaretry ny aignako i voriky anazony tamin'olo tagny za molefa ke izy namako be magnanika ndivoroky aminao zao izy Frédéric aleo atsika fampijorojoro hely aketo be baka izy mbola voafaky tsele mbola ke agnanazy am'jemy andraso tonga de fa anaovantsika vava zao lo izy landao zay olo namoriky anao alevo afa zany izy tegna zambela mitsy le baba izy ko raha ohatra tsy magnaraka anao amin'ny tany misy anao fô raha nahazo anao igny azambela haligny matsanga raha ngoto sorana sagnatria ny vavanao zay ok andeha za fa zany le tsy maintsy mpafantatra piaramiasa jiaby akagny fa tsy namagna landô afa tonga de fampitaiky amile jiaby akagny endao are za ndraiky hamory fokon'ologno jiaby eto amin'ny quartier misy zareo eto raha personne landô igny fa zao azy landô anako mbola mbobaka aminahy karaha magneligeligny zaho tsy maintsy vonoko kololonao ataovy tsara agnaty saigninah zany anagy efa tsy namana velogno avy amin'ny raha tsy ampagnanady na tonga anazay nagnan'igny ainako Léon Paul miomalako anah fa tsy maintsy agnaraka azy akagny koa manompoko zay za fa komansy melomelo tsy maintsy andorako vola fo isakaligny antragno anah kao momboany mbola bobaka aminakahy eo izy ary tsy maintsy ambelako io koa tsy maty lolo anazy ataoko angamba fa maloka tamitsika ny andro efa teo amin'ny telotelo andro efatra andro teo zay nanomboka nalasany raha tompoko landô igny eto moa zaho mitodika aminareo telo mianadahy satria nare moa mpinamana matetika sady mpiaramiasa koa indrindrandrindra anaty fiangonana misy atsika ato dia anao moa eo Léon Paul eo koa anao Katio de eo ihany koa ianao Frédéric indro efa tonga amin'ny andro farany zao tontolo zao zany hoe mifamono mifakaratsy ary mirongatra araka zay tsy izy ny fagnany zao tontolo zao zany hoe efa miaratsy zany ny fiainagna olombelo samby olombelogno mifamono tiako tenenina amin'ny maha kristianina atsika dia aoka zany samby mitandrina ary atoloro an'Andriamanitra ny fo sy ny fagnahy satria efa tsy haintsony zay afarany zao tontolo zao tsy sitrapony raha landô igny ny aloha lalagna atsika igny fa zay ny anjara sy lahatra ary vavantsika amin'Jagnahary mba
iaigny ampilaminana eo anatrehany ny fanahiny landô zany dia hoantsika mbola velogno miaza magnano tsara ary aoka ny lasa momba ny lasa mba tsy raha tsy magnan'igny eky zany famorovoreantsika fa mba zavatra tsara amizay dia tiako tenenina zany mba todinareo amizay fiangonana dinandrindra anao mademoiselle Kati efa ela mihitsy anao zay tsary nandray fanasan'ny tompo tsy mivavaka zany fa Léopold sy Frédéric mba hitahita ihany rehefa alady loalohan'ny volagna fa anao ohatra nefa tsy hita mihitsy ianao ka tiako tenenina zany raha nabavy mba vonjevonjeo ihany ny fiangonana satria anao ne na agnafotsy volondoanao raiky amin'ny lohanao tsy vitanao zagnahary rery ihany mahavita an'izay dikan'izay izy no afaka manomeny tsara ho an'olombelona rehetra na iasa mafy manankory zanao amin'ny vatanao io koa mbola tsy anjaranao ny fanomezana dia tsy tonga aminao zay fanjariagna zay tiako tenenina zany andro raiky amin'ny herinandro mba atoloran'i Jehova zay dia eto moa zany za makahery anareo telo sisa tavela mpinamany dia hoento tsara ny fiainana maiza mifakatia aiza mifakagnano ratsy fa isorana moa zareo tao amin'ny setry ny fahasalamana fa nita ihany ny marina fa raha tsy manjarina tan'olo na supposons tamin'olo na fateniny raha lalandô iny atahoana moa zany fa zany sitrapon'olo nanao azy fa tsy maintsy mbola ho tsaraina zay nanao an'iny nandatsakainan'ologna igny ary izy sy Andriamanitra no mifampitsara amin'ny andro farany zay fa mitondra mbavaka ho anareo zaho mba tsy seho amin'ny fiainanareo intsony raha magnan'igny nda ho ameko lalana rainareo ia aloka zay anday o pasteur tegna misotranao amin'ny teny fampaherezagna zay nataona taminay teo igny tegna nahery zahay naregnigny teny nataona taminay teo igny arety koa zaho mivolagna aminareo namako mitandritandrema zalahy fa tsy antsika ny mpagnano ratsy tegna mafy koa ny famaizan'Andriamanitra ologno namonina amantsika igny zalahy tegna tsy nampoisika masaiky raha marigny koa zalahy olo namonle zalahy landô igny tegna marigny zany fa ilo sokoantiko fa tsy amitsika mety namanivelany igny nahomby raha magnan'igny ary za mivolagna aminareo rolahy mbo ela ho amin'izany figehany toaka mbo manaova fitondran'ny tegnany kristianina avy amin'ny figehany toaka fô nahatonga izy eo igny ia tegna nampandiniky marigny koa no anazy igny katy fa sy tô ndraiky matokisa fa tsy maintsy ajanonjanogny hely taoko le figahagna toaka tô andavanandro fa raha marigny ia fa za aloha manompoko zeo izy koa misy fakapagnahy mandalo aminahy tegna ataoko hoe amboko anasa tana ho za tegna ataoko zany zaveo sy tafidiaka toaka za patron dihy asa miboaka agnatobily akato tsy miasa androany tsy miasa mijanona ke tsy hoalan'ny mpiara-miasa endriky za tsy magnano hasana haka za patron za ho sefo manefa kalama dia tsy maneky miala za mikomandy le raha taorako misy toko so dia tokotra madame be toko za votodro madame be tsy mahita sady madame be efa tsy tiako za mila manangy kelikely efa antitra madame be vonjaka loatra ary atsika ba tsy ela marikitry tany iasanay aketo fa so dia hitanay eny tsy manino atsika andeha amin'ny restaurant zay demain manomboko miasa kalama mitombo tsy manino ary mbo tiako karamana tegna pakarina 4 millions fa tsy de million 5 fogna tsisy problème 5 millions kalama marigny matiako k zany raha mbola resy karama olo misy maîtrise ndraiky licence ka amin'olo namane miasa ka masy tsy mila mitabataba angina azovy ekolo mbona andeha devant amin'ny tomobile raha misegro andra sodianky teziky zare amin'ny orinasa kao asambo zova iavy raha fampiry ny volaniko taminjare izy koa fa itika tomobilenay tsy mandeha alohaka fa avy faraka agny zena andeha be devant rô tsy matimatiky lolo ariva iavy ny tsy maintsy hanjare katy fogna iny andrasako tsy laiko zareo ato melemelo nale pape fa igny madame be miditry ampiasagna igny oui raha misy iniko zalahy satria baka tsara fatany madame be to miditry amin'ny tanesantsika akato mbo iniko natonga izy niditry niany amintsika akato mbola tsara re azovy moa lagnaraka katikatignika agny izovy tsy vitany izy efa mitiky igny mbola midevanko izy amin'ny mitiky azovy moa zigny ka
moi tegna tsy haiko madamo e tegna tsy haiko olo namana igny ary tsy ndraiky katizana satria baka izy tseky izy igny izy niaraka akagny amin'ny ramosy azove katy oe ary ino moa radiany akagny mo ino tsy hainy mo izy miasa ino randirany mandeha magnadeva amin'ny tomobily raiky amivadika ka raha magaga za baka dedy zao nagnino moa tsy anare indesiny fa olo bato be magnan'igny indesiny akagny na ordinateur tsy hainy izy ndraiky nindesiny za gaga tegna tsy hainay zany patron e tokony antsovinabaka raha mosena izy baka nantsovika izy tsy azo nivonony lesite telefône anazy he anare roa i hoagny ambaranare za ny marigny fa reo i mahay raha so de zigny miaraka amin'ny raha moseky zigny de nare loha araiky mangigny fogna anare are mivolagna are ko tsy magnambara ny marigny anare atambako re jiaby areo i mandray vola geda akato za nieritrereto anare tsara zany tegna tsy haiko aloha madame fifandraisan'ireo e tegna marigny fa fialagna ndre te ndraiky ndengala vola amin'ny banky zany ozy zare wa zy mo misy zany koa izy koa misy fangalagna vola amin'ny banky zany koa zay ndraiky raha moseky mandeha mangala zany mo tsy anare piasa reo e za tsy hiditra am'zany raha frede tonga de bolagniko ny marigny boiliky eketo raha jiaby fa tsy possible zany allo ambarako ana tegna izy madame afosako zareo tegna zareo miaraka zare miaraka dia raiky zare miaraka satria zegny tsy vonina madamo afa namezany raha mosy 500 000 nare hitsany tohagny mademoiselle Katy ary le tegna loza aminazy nisy olo ny raha tagny le zala Frédéric ny raha nday vola iny le zala toy zaka sara posiny vola zany zany madame tsy marigny zany zany eke ke dikan'izany Frédéric ana loha raiky aminazy ana mandiny atsara fanatsy mihitsy rosike katonazy avy baka zany madame tsy marigny zany foroporongahy fogna ino ma paola tsy natako anaro ambara za ndako nisy raha nety sy nety natako taminao ambara za aw aragny ty niako basena miaraka zare sa tsy miaraka Katy ndraiky raha moseko ia zare ndraiky baka tegna mifankatia dikan'izany baka razoko tsara anao i navandy ana tamiteny navoalohany teo igny zao izy koa aveke Katy volagno aminazy za mitady azy za fa izy koa tsy ampitenao aminazy afatra anakah zany tadidy fa rosike katona wa madame za tsy tehe zany fa izy volagniky zeke zany afaro aminakah Katy izy koa izy havy point za boka fa gagagaga tsy haiko dininy tsy Frédéric sy volagna zigny rehetra tamin'ny voalohany te fa mbola nalokoloka lavitra anao tsy dinako baka anangy tegna magnano sarim-bavy anao na ino mara nagnananagny sa miditra am'zany Frédéric raha fa natany volagny araiky antsika te hoe raha ohatra reko tsy mosa rizy raha miala reo hoe za boka tsy tapaka vola am'zany enignetsy le baba ho tapaka zala tegna tsy nampoisy fararatana Léopola tegna marigny zany ga tegna sakinaro namony za heky aminahy hevitry na farany Frédéric zalahy tonga de ataovy hevitry zalahy indrasanao Katy igny mandeha amin'ny madame boe fo ko raha ohatra sy tonga na hoagny matenao hoe eo amizay na miala bala hoe tsy za nagno ni fo Katy le fa nahoagny afindrao aminazy ay safetaka iro hoe tsy nafoazinao isam-bolagny tsy azonao aky satria afa sarotry le hony magnamero hetsy amizay fotoagna diplôme na mangamasaka io bon ambla mala zaho antady azy zala raha zala tegna tsy manambady toy raha vagnaviagna zala mbola vohandoky fa so ihany ndraiky zaho mbola isy labiera raiky to igny mbo giagiako maloha to mbo angalangalako sorisorinakah zay fa so ihany baka mbo fataka ato mbo fanampidirigna an-tragno ato afody amin'izay zany tragno satria tsy hainah baka raha melana igny andra te mafako masoalinkaligny afody tragno to eto amin'izay zany mbo migiagiaka ambony latabatra eto mba mandrapa masana hanigninakah zay zala gidragidra zala fiainagna toy oui ary raha niny koa madirana tagnatin'ny tragnonaka tro Léopoly wa karaha tsy mivolagna inga to anao mampera inga atsika itika labiera fidina to kena fagnontaniagna anahy ty koa mbola tsy nivalianao ino le raha nidirana tantragno anahy tateo za tsy hitako kone za mo tsy hainareo na tsy haiky zao arambarako anahy Frédéric nahaligna matsagna soma fogna tsika lasy raha tompoko lahy oe mate vojao
Pastera! Pastera! Squaff! Pastera! Pastera! Andasy ina koa raha mahazo any raha lahy zany ao mandroso anao raha lahy Avoto pastera tena vavaza pastera fa tena mamebera misy aminay ka hoe tena vava pastera maninona tsara ivavana maninona moa anao tena tsy haiko pastera tena misy raha tena tsy haiko misy raha anaty tragnonakaka ao andraso aloha andraso mipetra tsara malao anao amin'ny anaran'i Jesosy mitonia tsara anao mantera miseza eo anao ia atotroko ne aiza koropaka mihitsy anao ino raha misy antragnonao agny nagnino anao tsy zany boka zy pastera fa zany totra misesy tagnatin'ny tragno tonga de fara tompoko lahy hitako teo ny diakatoaka misy tena vavaza pastera tsy ambela zany zaho nahaligny namantsagna ry raha lahy efa nivolagniko eny anareo tamin'ny voalohany mivavah avy eo miambena ajanonareo am'izay figantoaka io za teo tsika zany mbola niditra misehatra ny figantoaka ndraiky fahotana mahery vaika foana anao mazava ho azy raha lololondraha ndraiky devodevolondraha jiaby miboaka aminao io nefa raha miambina tamin'ny fivavahagna anao tsy niboaka taminao zany devolondraha zany mibeba mafy anao Frederika tsisy akoatran'izay na ivavaka ao anao aza zaho raha tsy mibebaka anao tsy afaka aminao mihitsy io raha io kela tena lozana pastera tena aletsoriky aminany marigny za namono landô igny maninona tsara raha lahy Andriamanitra maninona tsara ia tena izy zany pastera volagniko aminazy an'ny marigny tena zaho za namono landô igny tena za ia tena zay pastera andeha za faiky bena fa tena tsy fale aminaka za fa veloma Frederika raha lahy Frederika tena lasa raha lahy Frederika mari mamelany elony fa tsy fantany zay ataon Jesosy katy mbola tsy mahampy vola tonga de manamboatra tragno vato izy jiaby repaka tokony raha megna zahaby jiaby io mbola tsy mahavita magnoriny tragno vato zany io tsy manena fa tonga de omeko anao iny katy aza misy mihetsika anareo roa ary izy ke hitakako volanino more sisagny ambola tabitra reto volanino reto madamo mwanamolo nena fitaby banky manisa vola manisa tsikelikely rango tafiragna moa na mandeha amin'ny banky na tsy mitonga za mameraka vaiavy hafa ndraiky na mandeha akagny ary amin'ny katy avy eo olo miasa antsika akaty koa ya manomboko anjoany fa io tsy maharitra zao izy katy io everina tsy haiko mo raha tanay matiky zahe tena ho afakasy eky ary ino maro mampirignirignina aminakah ino haiko ny raha tana amin'ny ramoseko hoe anafalipalitry aminazy angalatra vadiky zany plana io losana zake mandeha miboaka mialakatona zakeo i sosorana milandroako soranay miboahanao za mitsanganana zake mialake raha zany ihany ke manankory moa zany patron mola tsisy miboaka itsy problemo iny problemo madamo tsisy miboaka anao miboaha o za mbola tsy miboaka anao miboaka ty hoe miboahanao za mbola tsy miboaka za tsy mivolagna anako zahay ka ty raky miboaka fa tsy ana tsisy miboaka eo samy jely ametao vola aminagny ametao vola misy vola ametao saky misy vola to mavola ana to zala amla fô basi za iboaka patron ô aza mandehandeha tona manomboka lagniniana anako mbola mandehandeha tona gadrako le stenao i mpangalatra vadin'olo na mahita izy sinoa ibaka anay tsy anao mo za vady mariazy izy za amin'io mbola tsy naty za ana fandendova velogno za ko ny vady mariazy izy hoe sao de tsy haina zany dikan'izany ana miasa katy mo zany raha managna menimeny amin'ny vadiky na hela jiaby igny katy mo anaro raha tsy taiza ary raha tsy fagnahy koa katy ambesa katy ijanona andahezana balita andahena vangoko tefika na hitana tefika to masiaka madamo maherinnoa matitra madamo aza masiaka madamo mbola tsara nareo lahy mbola tsara katy raha hoaiza manatoy katy karaha fa position hody sady amin'iny mbola tsy lera firavagna zeo nanakory zao izay veloma anareo lahy
fa zay tanare tegna voatora tsy mahazo mipodipody tsy mahazo miditra akato fogna eky oa raha nisy ino ka ty e ehe takatra madame bebaka zahay ndraiky patron ke voatora ary avy aminahy fo Frédéric na tonga raha jiaby ary raha heloko tsy afaka aminazy ay fa za handeha zala mafy tela raha mahazo za toy e alahelony maty aminahy alahelony katimbala aminahy koa raha tsy babara mahazorizany e alahelony katio eky satria baka izy eo ambarakora tsara be Frédéric tapaka zany sotro anazy velo tegna anazy akato tsy ndre vola eky izy avy aminahy fogna reza la Frédéric tegna masaiky raha marigny e ke ino zany izy raha tokony zavanao aminazy izy tsy sasa io za ndraiky le Paul iesaka zaho anampitambisinoa raha igny mbola agnampody aziasa amintsika akato ohatry iko ny Frédéric za magnambarana tsy sinoaina anao raha zay fa madame Boe mihitsy satria io izy le vadin'ny patron tsy haiko doko hevitry na farany doko andena mitambo madame Boe hoe agny ana magnampodika aty fa ko raha mosi eo anao e oui ary baka fa tsy possible izy ko madame edy ajanonao ro koragna zany e ela fa mitady asa izy ko mila hasa izy olo samby mitomboka andronazy ary zady Léopold ro nanakory moa atsika manao fanasipiasa vaovao sa manakory ro ohatrany mbola tsy de nandalo tamin'ny masoko loatra zany Frédéric nanakory moa fa misy piasa vaovao ma io za boka ndraiky raha mahita amin'ny tany fiasan'ireo tompoko laro agny karaha misy ologno tanandre ordinateur anazy ndre velogno tsara avy amin'izay misy olo manaratsotra na indreo e midonaka marigny anao ty Frédéric tegna niovavoavoa za misy olo akendreo na ordinateur tsisy raha velogno feky misy ologno manakory tsy mahitany masona mazoa amin'ny fogno lamba io wa zalahy tsy hitanamo zala olo manaratra amin'ny ordinateur ara tompoko lahy io olo manaratsotra be ka tsy hitana azalahy sarotra na mikoragna amin'olo lefadefaka e masona rô Frédéric kosotra tsara be fô ana io mankalefaka za hoe akeze misy olo amina tegna voavoanao ty e tena tsy mety sentsofoko reny any e onga onga ino manatana amin'ny ordinateur anay ake rô raha misy ino vodotro e tegna lefadefaka voavoa angato e marary anao e tegna marary segny lera fahitako anao mila mitahegny fa ana io vodotro e baba zay za rô tsy koragna aminahy fô karaha fa mandopotra loatra segninay indreo oui ary karaha nitsangana ndraiky olo amin'ny tany fiasan'ny raha tompoko lahy igny tegna nitsangana izy indreo e ary nitotika eto lando ty oui ma maty zalaza e tegna lando io lando andrasorô zanga tsy maintsy mpafantarikena tsara fa haligny matsagna atsika tsy maintsy faloto ary fa zany rosona tanareo tamzy avy zalahy inge atao e maty ananiange tsy maintsy manaraka za fogna oa zalahy niva zalahy Frédéric e mo niova lefaka lasadala ratsy zalahy mamono olo e tegna izy nahomby landô igny oa lomengia lombolom-bony magnano zima zalahy sasany zala nangalatra vadin'ologno voatora mihasa azy e tapaka sotro araiky lahy ndraiky namon'ologno izy eo amin'izay niova lefaka raha tsy fiafarany ho ana magnano raha ratsy amin'ny fiainagna toy e tegna tsy mety izy toy agny tsy lasa ty e tsy maintsy fidifidigny tsara be le olo tegna fidigny andeha tanamagna fa ko raha ohatra mbola mahazo trery zalahy ty regny tegna lolony e mangalolony ary izy koa tegna mba fa miasa igny antoeragna iasan-tegna mbo hasa raha handeha ta fô tsy raha handeha sary lefaka fogna ke afantegna zay raiky edy baka tavela ato amin'ny fiasagna ato fantegna zay raiky le promotion tavela raharaha ambilafaka antegna mba hagnano isy fagnahy ke ontsika le mbola tsisy hasa regny zalahy afaka magnatry dossier aminay ato e